surat sian si Paulus apos ni Kristus Jesus sian lomo ni rohani debata gap dohot dongan si Timotius manda poton huyan ni debata na dihuta koin nang saluhut akan abadia na disandok akaya asin ni rohamadi hamu dohot dame sian debata amatai dohot sian Tuhan Yesus Kristus pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus ama parasi ni roha ama pasi roha si tutu jala debata si pangapun na sumurung ai diapul do hami di bagasan saluhut hapusuhan nami asat terapul hami akadongan na di bagasan kagam ni hapusuhon hinohon ni hapul na binasa pasau ni debata tu hami ai mu baru godang ni hapusuhon ala ni Kristus songgop tu hami loh sobak tu sido sumurung pangapulun tu hami hinohon ni Kristus alai poksuk pehwalap hami bain pangapulun do haluau ni hamudo patakapul hami bain pangapulun di hamudo ai di bain do hamu maka bengeton si disitaunon akan nasa pangalaho do na hutaon hami jala hodo pangkirimon nami taing tu hamu ai odo huboto hami sangon nang gabe pawato hap hamu dia kasih taunon lasongo nido nang dia pulapul ai naing do takas boto muna aliaka dongan hapok suhan na mangonai tu hami di luar Asia tung nasoka situ tudu hami do bisian na tak taun pola saib do rohanami di ngono nami nunga putus sosa nami ditibang rohanami asau nang diri nami waposi hami tung debatado nama nungguli akap nang mate sadok do hami di palua los palua nodo sian hamatian nasa jogbuti tu ibana do makin rohanami palua na dohang tujoloanon dohot mahamu mangurupi tu mangyok kami angget torop dongan maka mauliation asia-sina tu hami alat torop nau makokop hami odo puji-pujian na di hami dia tidak kon panggoran di rohanami do nang panggaranya hami dia dapan di tibion Tomo bisi tutuma di hadapan muna hamba dia untuk hapolinon nasian debata dada habis suhonian tungasini kuani debata do aida ngas ing lapatan ninam husukat hami tu hamusian na jinaha jala ni atusan muna jal hirim do haku los terus atusan muna sangondang membuka dia tu si hamu hatanami bahwa hami gebi puji-pujian yamu los jalan los songoni hamu di hami di hari ni Tuhata Yesus mangasahoni tibu hian do tahi romano hamu asa 2 hari yang maklas ni roha nai mamulus doa usian huta nai mamulus doa usia kamu lau tu Makedonia jala dong sia Makedonia mulak tu hamu asa hamu patah buat au tu dia makni yang di roha doa tu mai manam maku tu si utahiki gaberap dohot diau gaberap dapot diau hata ulu doa sadang alai hapusan do dibata aidang jupang di hamiwat hata ulu hu ratadang ai Kristus Yesus anak ni batan nahu bagi torot hami tu hamu gap doho si Silwanus do si Timotius dada gabi ulu ibana dohot dang tunghot do hata ulu makite-hite ibana aidang piga-piga baga-baga ni dibata gabi ulu do di bagasan ibana jala makite-hite iban do amin bain hasanga pun di debata makite-hite ami alai debata do pauton hami gap dohot hamu tu bagasan Kristus si jala dimiahi hami losi banado sumangap hami jadi jala dilion do tu bagasan wahnami patu joloi himatoti ale debata do hujau saksi ni to dikku pabua hamu do hu olani hubai soko do peau tu Korint aidada naing mangarasai hapok sian muna hami eka pangurupi muna do hami di halalas ni rohamuna ainang ojak do hamu di bagasan hapo siaon